Xov ua ntej ho. Ua rhiab rau tsuav. Siv maj caum qaib mas xov tiag. Dai dai dai. Pais tid pais tid pais tid. Ua koj tseem mus tsis mus nram no mus mas. Nyob zoo no lawm na. Hnub no kuv nqa tau ib lub no los na, rau qhov tias kuv tus aub nws tom qaib dhau lawm ces kuv xaj tau ib lub no, kuv order tau ib lub no los. Yog ib lub uas saw caj dab, tsis yog saw caj dab fais fab, ces yog hais tias tus aub nws mus tom qaib ces koj muab nyem ces nws xov tus aub ces tus aub ntshai tus aub tsis mus lawm na. Ces muab rau nej saib thiab seb kuv yuav muab sim seb nws puas vawj tiag na. Seb nws vawj tiag los nws vawj dag, yog nej leej twg muaj cov aub tom qaib ces yog kuv sim vawj lawm no ces nej mam li noog na. Kuv tus aub yog tus no na, tus no mas tom qaib tshaj plaws lawm tus no na. Ces kuv yuav cov no los na. Yuav los no ces tsom qe na. Nws muaj uas ib xu no ces nws muaj ib lub nyem na, lub no ces yog lub nyem, koj saib qhov no ces yog, qhov no ces yog suab, qhov no ces yog tshee, qhov no ces yog xov kiag os. Ces koj tau ob lub na, ob lub no yog ob lub uas koj muab khuam ntawm tus aub caj dab kiag na, nws twb kiag li no rau tus aub caj dab na, nws twb kiag rau qhov no ces txoj hlua los no ces koj nyem lub no ces nws xov kiag tus aub caj dab lawm na. Ces muaj tau ob txoj hlua thiab, ob txoj hlua no yog ob txoj hlua uas los rau caj dab, ob txoj saw caj dab na. Ces tau xaim xaj sis cov no ces koj uas los hais tias koj xaj ib zaug no ces kav kav yog ib as thiv los yog kav kav yog ob as thiv los peb as thiv diam no koj xaj ib zaug na. Ces tej zaum nws yeej kav heev os, ces cia kuv muab dhos sim ua ntej tso, mam li saib seb dhos sim tas ces mam li muab coj los saib seb nws ho puas tau hauj lwm li cas na. Koj yuav xu no tas cas no yog? Ib chim mam qhia xu no. Tsis tau qhia tam sim no, ib chim mam qhia, saib kom tas mam qhia. Txoj hlua kiag caj dab yom. Txoj no ces muab coj los dhos qhov no ntag. Sim tus me ua ntej no, tus me twb tsis phem yom. Tus me twb tsis tom qaib na. Tom qaib ces qhov no na, qhov no yog ob tug hlau no yog ob tug yuav tsum twb tus aub cov nqaij os. Koj muab coj khuam nws caj pas ces koj tsum muab cov plaub xyeeb xyeeb no kom tus no twb kiag cov nqaij mas thaum koj nyem xov mas nws thiaj li xov os. Tsis yog ntawd ces nws xov tsis txog lawm. Thiab qhov uas xov no ces koj xam maj pav tau kom nws muaj ceem thiab tsis muaj ceem laib thiab os. Saib vib thi pab koj, pab koj no. Nws muaj ib daim ntawv qhia koj thiab na. Daim ntawv yeej qhia los sis yus ua. No mas yug aub mas tau npaj txhij npaj txhua li. Ces aub tom tom qaib ces lub no ces ok kawg ha. Ua lawv ua neem thaum twg yus tawv kiag ces lawv xov kiag yus xwb yom. Ntshai dhau. Txhob niag kuv yuav tsis xov koj thiab me aub. Tus no mas yog aub Hmoob os, tus no mas tseem tseem aub Hmoob tus no. Aub Hmoob mas txias txiaj kawg aub Hmoob. Muab khau kwv tshaj yom. Koj dhos tau no ces kuv mam muab lub ntab no na. Sim xov wb ua ntej. Xov wb ua ntej ho. Ua rhiab rau tsuav. Chim no nta laib os, nta laib ces lub no muaj ib lub xwb, koj yuav los no ces tau ob lub no tab sis muaj ib lub xwb, ib co mas koj yuav tau, yog koj yuav ib txog thiab ib lub xwb no ces nws yuav pheej yig zog, yog koj yuav ob txog thiab ib lub li muaj no ces nws yuav tej zaum nws yuav kim zog. Ces koj saib, lub no ces rau qhov tias nws muaj ob lub no na yom, nws muaj lub ib, lub ib lub ob na, ces koj lub no ces koj nta ces yog koj nta no na, koj tib nta ces nws cig kiag no. Ces thaum nws cig no ces lub no mas tsis paub tias tam sim no lub kuv dhos no yog lub ib los yog lub ob, tab sis qhov no nyob lej ob ces sim thiab pem lub no. Tsis yog, ces lub no yog lub ib os. Nrov na. Lub nrov no mas tsis ua cas li. Ho lub tshee ne koj saib. Tshee no, ho lub xov no ces koj saib. Lub xov no ces tam sim no nws yog xov no nws yog level ib na yom, lab dab ib xwb ces xov ces nws tham ma das. Xov ho los tham ma das los. Tab sis koj xam maj muab qhov no na, koj xam maj muab qhov no nce laib ne, koj nce ua plaub tsib no ces nws muaj zog heev os. Ces qhov no ces ib no xwb ces xov yus ces koj twb hnov, koj twb hnov tshee, koj twb hnov xov kiag xov kiag koj os. Ho ob peb no ces haj yam xov muaj ceem xwb na. Ces qhov no yog qhov, lub no yog lub koj, lub no yog lub koj kho nws xov no nws siab npaum cas na yom. Ho lub no los koj kuj tso laib xiam thiab. Pauv suab yom. Nws pauv na. Qhov change no los, qhov change no koj kuj tso laib thiab. Qhov change no koj kuj tso laib thiab. Tso kom change muaj zog tsis muaj zog, tso kom change muaj zog tsis muaj zog na. Siab tshaj yog 16. Ok, ces lub no mas yog kuv order lawv pab nqa los yom. Ho ntawm no yog lub qhov xaj na, lub qhov xaj nyob no na. Ces txoj xaim xaj, txoj no ces koj muab xaj no ces koj coj mus xaj xwb na. Ok, ces coj mus sim kiag tus aub tiag tiag seb ho zoo cas na. Tawm los muab koj tso tom qab seb koj muab khi hauv no ntej, sim hauv no ntej seb puas ntshai rau. Nws twb paub. Wb noj. Dai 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 dai. Sib plas. Muab kom ib nyuag, muab ua kom nws ib nyuag ceev me ntsis thiaj npuab pem tus aub caj pas. Paub txaus. Ces tau muab qhov qab no kho kom plaub ntau dhau cov no tsis txog pem nws caj pas li yog. Plaub ntau dhau tsis ti pem caj pas li, yog cov plaub tuab dhau ces muab thau tawm los koj thiaj li zoo phwm. Yog cov plaub tuab dhau ces muab tsis txog pem caj pas li. Npaj caum qaib mas xov tiag. Dai dai dai. Dai. Dub tshaj li xyov. Yog cov plaub tuab dhau na ces lub no nws mus tsis txog pem yog caj pas na. Mus tsis txog cov nqaij yom. Tab sis mas rau kom muaj zog tsawv xwb yog. Rau qhov tias yus tus aub no ces muab hais los ces yus hlub hlub ces yus xav muab nws tso, yus tsis xav muab nws kaw na yom. Yus tsis xav muab nws kaw nyob ib hnub ib hnub ib hnub, tab sis yog koj muab nws tso ces yus tsis muaj sij hawm saib mus ntawd na. Ces koj tsis muaj sij hawm saib ces ib chim nws mus tom qaib lawm na. Ces koj tau muab yus saib, koj saib thaum koj qhov rau yog koj saib ces nws caum qaib ces koj xov, caum qaib ces koj xov no ces ib ntus ces nws ntshai na. Ok, sim seb puas, sim seb puas tau. Kuv xav paub, kuv xav paub tus nqe li cas xwb. Koj yuav siv nyem na, nyem xov kuv thiab. Thaub tsis nti li no mas txhais tau tias tsis ua cas. Koj twb nyiam qhov xov lawm. Kuv tsis tuav koj tuav na. Es tsam ib tug xov kuv ne, tsam tsis xov los. Thaub tsis quaj no mas txhais tau tias lub ntawd nws mus tsis txog pem thaub caj pas na. Tso kom zawm tsawv yom. Dai, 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 dai. Nyob tsis tau li. Lub no nws mus tsis txog thaub caj pas ces xov tsis txog thaub na. Nws cov plaub tuab ho ua rau nws tiv thaiv rau nws no. Lwm tiam txoj yug los ua aub lawm, lam tias ua aub thiaj tau zoo tab sis mas ua cov niag aub tsis muaj lus no ces thaub tsis nti lawm. Tso tom qaib tsis hnov ua cas li ces wb ces laj noj nqaij qaib los. Tsis xov ne. Kuv twb tuav no tsis xov lawm. Tsis xov koj thiab. Koj nyem tsis yog, koj nyem tsis yog lub ntawd. Tsis txog nqaij aub. Tsis txog aub cov nqaij na. Thaum cov plaub tuab dhau ces tsis txog cov nqaij ces. Keej ho. Cov plaub tuab dhau ces tsis txog cov nqaij ces. Los yog tsis muaj ceem, tsib soj. Tsis xwm li. Tshee thiab. Twb muaj ceem kawg ua cas thaub, ob xwb kuv tuav twb muaj ceem kawg sis mas ua cas thaub tsis. Dai, tuaj tom kuv, kuv ntshai ntshai li os. Yog tsis ti thaub cov nqaij xwb thiab. Koj tuav kuv mas nyem. Tsam ib tsis xos rau daim ceeb daim muab yus tom yog. Thaum no ntshe yuav tau muab chais qhov plaub mas. Wb sim niag aub loj tsis tau, wb sim niag me nyuam aub me saib puas ua cas. Hlub thaub los nyob nyob ces mag thau loos, nyob nyob ces mag sim yom. Dais yom. Sim niag me saib puas ua cas. Awb, ces nws yeej hnov ntag. Hnov txawv txawv nws thiaj li. Nws yeej hnov ntag tab sis mas nws tsis paub tias ua cas li yom. Fais tsis muaj zog kab yog. Fais muab xaj fais rau kab. Nyuam qhuav los txog ntua tsis tau fais, muab xaj fais kom tau fais ntau zog yom. Koj pom tias nws, koj pom tias nws thiaj tej tej thiab. Nws yog, nws yog. Tab xov kawg os. Quaj quaj. Quaj. Xav los, xav los. Xav nyem los tau tus ko. Qhov tej twb muaj tso rau lawv 16 nkaus. Nws ntshai mob tsam no. Twb lawv vaj 16 a. Thiaj muaj zog kom sim rau dai rau. Ntawd koj paub tuab dhau na. Tso lawv vaj 16 los thiaj li hnov ntawd. Yog tsis tso 16 kawg soj. Tso kom ceev tsam. Xav kom xov dai xwb, xov dai nrog kuv phum cai txoov. Lawv vaj 16 ces. Ntshai kawg. Nyob xwb xwb plaub tuab dhau tsis nkag hauv. Plaub tuab dhau tsis txog yog. Qhov no plaub tuab dhau. Plaub tuab dhau yom. Yuav tau txiav ib co plaub tawm me rau. Ua ntej yuav los nag thiab ntej. Tsis ua cas li dai no. Tsis ua cas li no na. Tau txiav ib co plaub tawm lawm. Thib no ces kuv muab cov plaub txiav lus zog ces seb puas xov tau. Rau qhov plaub ntau dhau ces wb tau muab cov plaub txiav kom yuav ti nqaij na yom, ces mam muab ntawd rau ces thiaj nyob na. Yog. Xov tab sis mas 18 nkaus. Tso 16. Tso tsib ua ntej, tsib ua ntej. Tsis ua cas. Tsib no tsis tshee na yom. Tsib tsis tshua ua cas. 10 tawm thaum koj mas. Tsib ces tsis lub twg na, puas pom pem. Ces muab nce mus ua yim. Yim kuj tsis lub twg thiab. Hnov thiab, yeej hnov thiab sis mas muab da xwb. 10 ho. Tau li no ces tso kiag hlua, tso kiag hlua nws nyob ib pliag seb nws puas ntes qaib cas wb txog no. Ok, vawj na, tab sis mas cia wb muab nws tso, muab nws tso nws khiav no, yog tias nws caum qaib ces mam tso xov na. Ua ntej yuav tso xov ces xyaum ua ntej tso na, xyaum kom nws paub tias yog nws nyob nws li no xwb no ces tsis xov os. Tab sis yog tias thaum twg nrov lub suab teg no tas, nrov lub tshee tas ces mam xov os. Rau qhov tias tus ho ua no mas vim hais tias yus tsis xav xov nws tas li na yom, ces yus xav xuas, yus xav twam ua ntej na, xav qhia nws paub tias yog nws tsis mloog lus ces yog thaum twg muaj lub suab no los ces nws yuav mag xov no. Tab sis cas zoo li tsis xov lawm, zoo li tsis xov lawm. Txawm qhov ntawd txav ho yog txoj hlua nws. Txav saum toj no ne. Txav. Txav mas tsis xov lawm. Ua li ntawd mas txhais tau tias saum no koj los yuav tsum tau. Yam koj txhij koj tseem khi txoj hlua hlau ko na, tsis txoj hlua hlau ko nws muab nws rub na yom. Koj tso txoj hlua hlau ko thaum nws tsis mus, txoj hlua hlau ko tsis mas qha ces nws nyob hauv qub yog. Koj sim muab hle kiag yog. Tiag mas yog kuv xav tias ib nyuag chais saum toj no mas yog, rau qhov tias wb chais qe hauv no dhau na. Koj chais qe luaj koj na. Chais saum toj no mas thiaj li os. Chais saum toj no. Txiav me ntsis ntxiv. Nyob twb tsis muaj xov na. Txiav me ntsis saum toj kom. Koj yog. Ok, chais tas na. Rov qab sim dua thiab puas luaj. Ntshai kawg. Ntais ces mus phem li os. Nws pheej nti ntawd na ces ua rau qhov ntawd muab qhov ntawd swb na, txoj hlua txav mus txav los na, thaum nws khiav txoj hlua muab nws Txoj hlua twb muab nws, thaum nws khiav txoj hlua twb muab qhov ntawd phav. Txoj hlua hlau na, ib yam nws khiav ces qhov no rub ces, qhov no rub ces nws txav. Wb mam li saib. Dai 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 dai. Cia nyob hoob a. Aub hma cov no, txhais pham hma cov no. Nej leej twg yuav tu aub mas saib hawm, nej ua tau li hawm mas mam tu aub. Siab nyiam thiab siab ntev tsuag no mas thiaj tu tau aub. Peb Hmoob ces qhia aub ces thaum tej aub tom qab ces nqa pas ntev muab ntaus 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 ces aub mob txog aub ntshai ces aub tsis tom qab. Ok, tam sim no tau na yom, tam sim no tau muab chais chais plaub tas ces tau ces ua ntej uas yuav xot mas yuav tsum tso lub suab ua ntej na. No lub suab no ces ib ces lub suab, thib ob ces tsheej, thib peb ces mam li xot. Ces ua no ces nws thiaj paub, nws thiaj paub tias thaum twg yog muaj lub suab los ces yuav mag xot lawm na. Yog koj tsis ua lub suab no ces nws tsis paub ces thaum twg los koj tau xot, thaum twg koj tau xot no ces nws ntshai, tab sis koj ua lub suab no tas li ces tej thaum koj tsis xot los tsuav koj muaj lub suab ces nws twb ntshai lawm. Ok, ces kuj tau hauj lwm kawg thiab, tab sis ib pliag wb muab sim kom nws swm swm qhov no tso wb mam muab nws tso. Xot xot tas nws tsis kam noj li. Tsis kam noj li. Chim txav noj. Tau muab dag noj tsaj. Muab tso no puas noj. Dai dai. Nws chim rau koj, tsis kam noj koj tes li. Chim no ces wb muab nws sim sim ib chim no na yom, ces nws twb swm hais tias thaum twg nws hnov lub suab ntawd ces nws ntshai ces sim muab tso seb nws puas caum qaib na, caum qaib ces wb mam siv lub no xot nws me ais. Tiag tiag mas yus hlub yus tsis xav xot tab sis mas yus tau muab nws xyaum me ntsis na yom. Kuv mas kuv tsis tau ua dua thiab ces qhov no ces yog maub dub ua xwb. Ces yog nej leej twg ho txawj, nej leej twg twb tau siv cov no dua lawm paub dua lawm no ces qhia tuaj hais tias ua cas thiaj li zoo na. Ces muab nws tso tawm los. Ua tsis pem tsis caum qaib kam. Cia nws tawm los nws tha ma da mas yog yus nyob no mas nws tsis caum thiab thaum no na. Tab sis mas tej thaum mas nws xav caum ces nws cia li caum thiab na. Rau qhov tias ntu no kuv muab nws Xyaum xyaum ces nws twb tsis tshua caum thiab, tab sis mas nws pheej muaj ib lub siab es xav caum ces caum na. Mus pem tej pem lawm li. Dai, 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 dai los dai. Los li no mas thiaj li thiab. Pheej co ntawd sim lub ntawd txav ces tsis xov lawm ces xa qaib tuag kiag. Dai, dai. Dai los. Dai los dai. Dai. Los los. Los los los. Pais tid, pais tid, pais tid. Ua koj tseem mus, tsis mus nram no mus mas. Tus no, lub no xoob, lub no tsis ncaj chaw ho. Nws dhia ces yog txav thiab. Xoob ho txhob ua kua kom ceev zog rau ntej. Lub siab ntses ya rau qaib tas li. Zoo caum dhau. Xov tsis muaj ceem ces nws tsis ntshai na, tsis tau na. Ces tsis xov li, koj tsis tau nyiam a? Koj tso tsi no? Dai los dai. Dai los dai. Xov, xov. Mus ze qaib ces xov ces nws tsis kam mus. Tiag mas muab ua kom ib nyuag siab zog saum toj no thiaj li, rau qhov tias nws pheej txav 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 mus saud li na. Tom hlub ris thiab. Ces yeej muab hais los ces kuj vawj thiab mas, kuj vawj thiab sis mas, kuj vawj thiab sis mas tej thaum ces nws sim siv zog khiav ces nws muab ncho ncho ces thob no cov plaub ntau hlo na yom, ces nws muab ncho ncho ces cov, nws lub no mus rau saum cov plaub no ces koj xov ces tsis raug nws cov nqaij na ces tsis raug nws na. Ces tej thaum zoo ntawd no ces tsis ok. Tab sis mas yog tias koj tus aub yog ib tug aub es plaub luv luv no ces ok tshaj plaws li mas. Tus no qhov tsis tshua zoo no los plaub ntev ntev ces thiaj zoo no na yom. Ces sim me me no xwb ces kuv mam li sim ib ntus ntxiv, yog tias tau cas kuv mam li thaij update nej saib dua na. Lub no tus nqe yuav cas yom? Kuv tab tom tsis nco qab os. Lub no ces kuv ib tug yawm yij nyob tid yuav na, ces kuv muab hais los tias kuv twb tsis tau them rau qhov tias yog yuav pub kuv na. Ces yog xaj nkawd yog 70 dollar lawm na. 70 dollar, 70 80 dollar lawm ob lub no, tab sis mas nws tau ob txog ne, yog tias koj yuav cov ib txog xwb ces tab tom 50 tawm dollar. Ces muab hais los ces poob thaj tsam ib lab tawm me ntsis tej ntawd. Ib lub no na, lub no thiab txoj ntawd na ces yeej ok thiab mas, tsuas yog yus tus aub tsis tom qaib ces yeej ok thiab mas, rau qhov tias yog koj tsis ua ntawd koj tus aub tom qaib tej ces koj twb poob nyiaj ntau thiab na. Poob tshaj ntawd. Ok na, ces li no xwb na, ces yog tias tau li cas no los mam update nej tom qab.